Miembronan di prensa, felis atardi, bon bini na lansamento oficial di proyecto multidisciplinario Be Abou, Libera pa Conecta. E proyecto a nace Bierna Santo, dia 5 di april 2022, y a ser presenta oficialmente na Departamento di Cultura Aruba riba diabierna 22 di april, Dia Mundial di Mama Tera. E proyecto aki kier crea un vinculo y relacion mas directo cu nos naturalesa y desaroya un otro forma diferente di comunicacion y amplia nos capacidad di observacion pa realisa un buskeda interno propio pa encontra y reconoce nos mes pa medio di arte y pa por haya riba caminda di manera mas artistico y pedagogico pa yega na otro y pa conecta cu nos suela di un forma mas consciente y directo, pa hunto comparti tur experiencia acumula y crea un relacion mas sincero, mas natural cu otro, den un practica di contacto cu nos suela. Un di e metanan mas grandi di e proyecto aki ta pa permiti nos mes pa libera, pa conecta y crea un campaña di concientisacion di nos comunidad. E proyecto Be Abou kier crea un lenguahe unico y directo y un comunicacion mas estrecho cu tur obheto, suheto y elemento natural. Esaki ta e prome paso y lo marca e inicio di ruta di caminda cu hunto nos ta inicia y cu sigur lo hiba nos na un resultado mas poderoso mes, mirando cu nos tin fortuna di biba den un isla asina bendiciona, cu posee tanto encanto, rikesa y potencial natural pa explora. Be Abou, libera pa conecta.